ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agawid ka kadimutan, Wen, si Kangay, uray siya, ag-tricycle tan ang. mabalinlat tamot. Siya kung ti makaamo iti plete ta, siya ti agbayad, ilibre ka. Ay nawaw, saanan presi, nakababain mat kang ka. Ang mga no panunutom agun gundawayak ti kinaimbag mo kanyak. Si kakit dimat, sa anak akastaan niya. Adapay mo kwartak ditoy. Basta, ilibre ka. Ni, adan tricycle, daytan ti pagluganan ta. Naggiddan kayo mat anagawid ken presi, Ruby, bakit? Wen lakay, iso ti masidag kanyak. Naranak ngamin iti paradaan. Nasayaad ano kasta? Makigayim ka kadagiti karo ba tayo? Amom ka de, in libre na ti pletik itay lakay. Ay nako, Ada ka di parikot, Javier? nakababain mo't ken presi, bakit? Binayadam ko malatta ti plete ma. Ipilit na mo ngamin nga ilibre na. Kan may sa, OFW mo nila kay na. Ado siguro kwartada iso akas jay. Inton sumaruno, isumot ti librem. Uray OFW nila kay na. Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta, bakit? Nakita akinasaritam ni Ruby itay, presi anak ka. Ay nawaw, saan ka di pa'y laang analawag kada kayo tatang? Nalawag ti anya. Gayong kun ni Ruby tatang. Ay nako, kaano pa eh? Idi na palabas abulan. Nasaya at mat ngamin ti pan nakisarita na kanya. Isumot lagaya ma. Imbita ito no kasangay ti apuyo tatang. Ay babalilat tamit. Awan dakas na anak ko. Awan kaya. Matuloy ka ngagpasentro ita, no saan pa eh? Matuloyak tatang. Mapan ko alaan ti kwarta nga impawit nila kay ko. Anya nga oras? Ada ka di aramiden nyo tatang. Mapanak kumapay ejetalon. O sige, aramiden nyo pa'y dagiti rumbang nga aramiden nyo tatang. Agpasentrong aktulaangan inton malam. Agpakada kamin, Mari Presi. Ay, mabiit laang Mari Ruby. At dapay cake inton madamdam ha. Ay nawaw, kaya't kukumaday ta, ngam nabsugak mo ngaminan, Mare. Uray ti anak ko. Alaam nga rodan ti Shanghai kan pansit nga insupot ko. Ay nawaw, saanan, Mare? Nakaraman kami magkidi, Nakita ka ba si tikinan mo itay, Mare? Ay kwa, Mare. Unday tak ngamin. Alaam latan ti makan nga insupot ko. Noon diet ka, di itid mo kanlakay mo. Una yun, ipilit na pailaang ngamin timang tud. Urayan naklabi ita irwar ko, Mare. Nakasagana mo't kit din day jay. Okay. Di ka pumampanaw, ha? Urayam di take out mo. Nagapuan ti Shanghai kan pansit, bakit? Nay. Di mo kutkutsin day ta, Javier. Ay nawa, apay asaan? Di mo kang kananday ta, tanarigat ti agsakit. Nangalamit ito ito aya. Inted ni Presi kanyak. Matlagayam kat. Apay adi mo kaya't akanag. Wen ata ang mga nunarugit day ta. Narigat ti agsakitan niya. Sandamot siguro amang tud itinarugit amakan, bakit? May mayat latta ti makasigurado. Anya ti panagkitam gani presi agayim mo aya. Dugyot? Kaslakas jayan Ay nawa. Pagkunam mo tatugyot ni presi. Adun to pa'y ti bisita da itay. Sayang da ito'y no maibilang lang. Adda kang kaano kayat mo akanan. Ngam no agsakit ka, makamu ka matan. At tuyon ti sinigang agat-gatang Ruby nakaw.
Agyaman aklaunay, nanalisa. Ay gayam. Nakita ka birthday kayo iti ayan da presi agayam ko. Wun, mat. Napan kami kanta tayo dulpaw. San asim makitityan nyo, nana? Nakita ngamin nga aduunay tikinan nyo. Saan, mat? Apay ana sa ludsod mo. Wen takas la narugit mo't timakan nga impasango da kada tayo. Ay nawaw, pag kunaamot anarugit ti makan. Makasigurado ak anadalos ti impasango da presay. Nakita yung nga rod, idiinloto da. Wen, da kami tinagluto itikinan tayo. Anya? Pudno ti ibagbagak na kaum. Saan mo't adugyot da presay? Tapno panunutom anarugit ti makan nga impasango da kada tayaw. Ikanak pa'y man iti sangagasot lakay. Awan ti nga gasot ko. Saan kami pa nagsweldo? Ti impadulin ko akwarta king kangay. Ay nawaw, idi pa'y napalabas alawas ana ibus dayjay. Pangusaram iti kwarta ya. Pagplitik, adalamapan ko alaan iti ayan dananang kentatang. Awanan ti kwarta. Magmagnakan Adayumot iti ayan dananang kentatang. Mabanugak lakit din o magmagnaak. O tangang pala ang tipletem ano ipautang da. Sa anak amakin inangaw kang ka Uray labusan na kita. Awan ti makita makwarta kanyak. Kasano nga rudan dayta? Ikat ipuspuno pala ang awan pagpletem. Mapanak man iti ayan ni Mari Presi. Umutang akpay laang kenkwana. Sigurado nga da kwarta na dayjay. Tabinulan nga mangipaw iti OFW nga asawa na. Awan mo't babain mo nga agpatulong iti tao, pirpirdyam. Mari Presi! Maray! Adda ka kaday! Adda ak dito'y mare, mabit lang. Adda ko maibagak kang ka, Maray. Anya ti ibaga, Mari Ruby. Amangan kunak no adda pa'y ti sangagasot mo dita, Maray. Sa nga gasot? Wen Maray, pagplitik kumapay, buo mo nga minti kwartamay. Awan barya, Maray. Narigat mo ti ag-commute no awan ti barya, tadida kayat nga awatan ti buo nga bayad. Sa nga gasot lang, Mare. Wen Maray, Sige, ikan ka iti sa nga gasot, Mare. Uray di mon bayadan. Anya ti maimbaga dayjay arubikin ka anak ko. Agbulbulod iti kwarta, tatang. Kwarta? Wan, pagpliti na kano, taawan baryada. Buo ti kwartada. Awan ti bariyada, ano? Ni tatang talaga. Ay, mano ti binulod na king kangay. Sa nga gasot, tatang. Ngem imbagak nga uray di nan bayadan. Ay, no. Apay ngay. Kayam kumot ni Ruby, tatang. Kan sa nga gasot laang mat dayjay. Asus, ang mga numairwam. Saan mat siguro, tatang? Tulungak ni Ruby, tanudumteng tumat ti aldaw ada tayo ti ang kasapulan. Kat addamat tumulong kada tayo. Saan ka kadi arumwar, Mari Ruby? saan Maray? Awan mo't papanak ita. Apay ko ma? Mabalin nga ibatik ti bayad ti parcel ko kan ka, Mare. Ay wen Maray, ibatim laang. Agyaman ako na, Mare. Talo a parcel ti mai-deliver ita nga aldaw. Si kapay laang man ti makaamo amang receive, taawan ti mabati di tabalay. Rumwar kami amin. Ay nawaw, awan ti parikot dita Maray. Agyaman ako na ya. Sa dino ti papanan nyo aya Maray. Ag-beach kami, Mare. Ilibre ka no ti kasinsin ko. Okay. O sige, Mare, agpakada ako na. Ibagak tulat ta iti delivery rider. Adito'y balayo ti pangituludan na iti parcel ko. Aga sumanday ta a parcel, Ruby, bakit? Agsaludsod ka pa'y ngamin asak bay nga agsao kalakay. Kaano pa'y anagurderak iti online? Asino nga rute akin kukuha kadagita? Ni Presi akaruba tayo. Anya? Kita am tinagan kan address. Parcel na amin dayta. Impareceive na lang kanyak tawan ti tao di tabalayda. Unak lakit din no parcel mo matanda kita. Mas daawak nga rod no anya tilinaon da kita asupot lakay. Nagadu nga orderan day di apresi. Di bali at akwartada mo tigas gastusan na. Agin babak ng gidia. Nilakay na ti agtrab-trabaho. Ay nawaw, awan ti bibiyang mo bakit? Anyat amom,
Amang ano para iti anak na dagita in order na. Da kayong magayam, Tata Ed. Ay, word. Imbaundak ni Prese. Alaag ka no ti parcel na. Isuday ta ada iti asidag tiri daw, Tata. Kukuha na to talo. Wen, Tata. Sukli na ta na iparabaw. Alaan nyo laang. Ay na, ay. Agyaman na klaunay na kong. Awan anyaman na, Tata. Anya tilinaon dagita asupot aya. Ay, diyak ka mo. Saan namot nga imbaga kanyak? Timbaga na lang kat umay ko alaad. Sapay nagngingi na ti parcel na, Tata. Sana ka sigurado. Nga amangan no gamit iti kusina dagitoy. Uno saan kat para iti apok. Mahilig nga minday jay nga agorder iti online. Tanalaklaka ka no. Agin babak nang mo day apresi. Apay di Prese. Wan ata impareceive na ti parcel na kanyak. Kat ay na, nagngingi na. Tinapatag kat binayadan na. Wan mo kidi anana. Awanan bibiyang tayo dita. Saan mo't ada tayo timang pakpakan ka dakwada. Wan angam kaasim nila kay na. Saysayangan na laang ti kwartada. Nakita am no anya tilinaon ti parcel nga in-receive mo. Saan mo kidi nana? No kasta nga raw di kan sumanao. Anyat amom ngay, ang mga no para iti anak na ti in-order na. Para iti anak na, wano para iti... Anya ti pagsarsaritaan nyo, Nana Lisa, Mari Ruby, saksamot ti topic yun. Ay, kwa, Prese. Pakada ako nana, da kayo matanti makaamong agsarita. Nangag ko asyak ti pagsarsaritaan nyo kan Ruby itay, Nana. Wan, ngamawan mo ti inbalbalikas ko adakas may papankan ka. No kasta nga rod, anya nga itis istoryaan da dya Ruby itay. Nangag ko tinagan ko kat. Ay kwa, dyak kaya ti mairaman. Ni Ruby latan ti saludsudem nakaw. Sigurado nga aglibak day dya, Nana. Marites matgayam day dya babae. Ay, da kayo latan tagsarita. Di na nga rod ibaga kanyak. Pangaasi yung ate ibagayo ti pudno. Tapno amok mat nana. Diyak laim pagarup nga istoryaan nakmat gayaman. Kinapudno na. Nagadaw ti negatibo nga ibagbaga na kontrakan ka. Kas kumaitimakan idi birthday ti anak mo. Agraman dagiti parcel mo. Kundad dumapay. Pagbalingan dakmat gaya man adakas. Di na panunutan asyak ti as-asit ganan no adda kasapulan na. Ay, jak amo iti dayjay arube. Di na matmatepulan ting iwat na. No kasangsangok nakasingsingpat. Ngam no nakatalikodak, is-istoryaan nakmat gaya man. Uray na singput ka no marites ti gayam mo. Istoryaan na kalata. Kaslasaan kayo matangga agsarsarita ken Ruby. Saanan ta saan kami nga agayim tatang? Anya? Day tatipod no tatang. Ada ka din nagapaan nyo? Diyak laim pagarup amarites matgayam day di agayim ko tatang. Nene. Di ka maawatan anak ko. Kasano kat biyang kumati marmarites na. Nakigayim laang samot day di arubi. Tapno adda imarites na. Adamot nga ro limlimod na akinatangsit ano kasta. Ay, demonyo day di babae. Ay na, marurudak lang unay kan kwa. No sa anak laang anak kapag tepel iti day dingal daw. Amangan no na ipungot kun day di babae. Sikaman pa iti mangisubli iti pala ni Tata Ed. Ruby, bakit? Naa, apay asyak pay laang ti ibaon mo. Tawan mo tar aramidam. Saan ka busy? Man ano nga min ayano si katimapan. Asidigla ang matibalayda. Ay no, para mangisubli lang. Nagado asom. Wan tadyak kayat makita ti panagruprupa day di apresi. Si kalangarudan tinangimaritis iti gayem mo. Si kapay lang ti kumurugura dita. Si kamutan ati makamu amang isubli. Nalakalaang mo dayta. Nunapan ka itay, dinalpas kuman. Impulong yu ka di amin kinipresi, Nana Lisa? Imbagak laang tipod no kan kwa na. Unay kayo matan, Nana. Sinong batak ti saludsud na.
Tamakonsensya akmat nga main. Kaya't yun samat nga aga pa kami. Apay asyak nga iti pabasulam. Una, tanagpudno kayo kang kuana. Gapo tabidot ti kasjay nga aramidam iti gayem mo. Inistoryak laang mo't. Ti kakasjay abanag, kat saanan amasapul nga istorya, Rubey. Ay nawaw. Kasla perperjem nga binti gayem mo, kat isumat gayam ti pagpatpatulungam no maibusan kayaw. Inistorya na day takada kayo, nana. Wen, nagasat ka no adda gayem mo akas ka ni Presay. Iso nga irespetum kuma. No adda nakitam abidut na, iso ti pangibagaam, saan kat nga iti sabali a tao. Nagpasentro ka magaya, Mari Prese. Adala na pan ko ginatang, apay ka di. Agidantan nga gawid. Ilibre ka mo't. Saanan? Kabailak mo't abayadan ti plite. Ha? No imasidag ka manen kanyak, tapno adda imarites mo. Pangaasim ta isardeng mo daytan. Kaya't kulaang mo't ti bumawi kang ka. Uray saanan? Uray awan gayem ko, nukasken ka amarites matlaang. Ay nawaw! Addaman wano awan ti kasapulam, rumbang nalaang nga agbalin ka anasayaat kan napudno agayam. Iti kasta, saan amapukaw ti panagtalek kan panangipatagdakan ka kasgayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.